Jo, podwórkowy rap 2000 wpis. Anno Domini, ja. Właśnie tak. Kto ty jesteś? Ja szapię to S. Jeszcze jeden haps, jeszcze jeden kęs. Kto tu jest pazerny? Wy niewierni, a my pieski. Merc za merc, z kocurkami nie pić między. Jest okej, potwór, że szorze się chodzę. Spacery se tam kaj zabierze mnie. Wszyscy lampią się, tu obchodzi mnie. Ruch, wzór projektów się nerwuj. Joint, ten ziom drzwi otwiera. Wciula z nim nie leca, zakazane to bumela. Gotowy na komendę, wciąż na oriencie. Nagrody są wszędzie, życie płynie jak pieskie. Yo, do zobaczenia w ulce u was, czekaj tam będziesz. Ja, elo, jedno S. Podwórkowy rap. Oh.